Hari ini kita belajar etika batuk dan bersin. Jika ada temanmu yang batuk seperti ini salah ya, tidak baik. Cara batuk yang baik seperti ini. Tutup mulut menggunakan siku bagian dalam. Jika ada temanmu yang sedang makan lalu bersin seperti ini, jangan ditiru karena ini cara yang salah. Cara yang benar adalah tutup mulut saat bersin menggunakan tisu atau sapu tangan. Jika ada temanmu yang bersin dan batuk seperti ini di hadapanmu, ini bisa menularkan banyak virus. Cara yang benar adalah dengan menggunakan masker. Yuk, mulai hari ini kita belajar